Inside my head, I'm fired up and tired of the way that things have been, or the way that things have been, or I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that looked at me, talked to me, shook to me, feeling me, singing from beauty to the. Altına balar, şaşu şaşın altına nalar. İki jastın arkası boy el tanıstırıp, kudalastık töz kağıstırıp. Hoş geldin gör kudalarım, tabuladı surağanın. Orındalar osı toyda barlı kalavan. Köngülderim kudalarım, köterilse kuanamın. Kızdırınlar anjır menen toydın alanın. Ал енді келіңіздер ортадағы арлы берлі жүрісті тоқтатай, бүгінгі қуаныш жетерін бастайық. Ал енді жүрегі алып ішіп жүрген біздің Света апамызға да бүгінгі отбасындағы қуаныш құтты болсын деп бір қошемет тұрып қояқ шығады. Света апамызға той құтты болсын! Assalamualaikum деп сәлемдестім. Сәлемсіз сөз бастама сәлемдешкім. Алланың хақ жолын ұйғарғандар, пайғамбар сүннетіне иланғандар. Осылай баршаңызға сәлем бердім. Сәлеммен жүректегі имандандар. Балбаланың шашуы деген сөз бар. Шығын шығып кетеді деп қиналмаңдар. Көңілді көтеріңкі күйгеніңдер, болмаса мұң бұралған бейгеніңдер. Бүгінгі қуаныш құтты болсын. Жолдыбаевтар әулетіне жиналғандар деп қояшағай. Ал енді бүгін мынау ата дәстүр салтымызды ұлықтап, біздің құдаларды төрге шығарып, Оразгүл қарындасымыз есік ашып келуге дайын. Ал енді мен көп созбай, әдеттен озбай, бүгінгі біздің Оразгүл қарындасымызды жеңгелерінің қошеметімен ортаға алып шығайықшы ғана. Қошеметпен ғана дейік. Ал енді біздің Оразгүл қарындасымызға да сырқалым атанғаны,
басындағы аппақ орамалы құтты болсын деп бір қошеметті қойыңыздар ағай. Тай жұртына алғаш рет ақ ниетімен келіп отырған біздің күйеу бала, қасына екеу балаларыңызды қошеметпен ортаға шақырайық. Бір қошемет ұрайық. Қуанышты тойлар бар да, менің де асыратын айлам бар ма? Қастайға да бір қошеме тұрып қояйықшы, кеу баласын сыйлаған пайғам бар да деп ағайын. Бүгінгі жас отаудың, жастардың қадамы ол болсын, әрқашанда жақсылыққа жол болсын, қуаныштары ол болсын, отырар орны төр болсын, денсаулықтары зор болсын. Алла қалам нәсіп қылса, біздің жас отаудалар тек қана той болсын деп қояйықшы ағайын. Жеңешелер қайда? Келіңіздер, біздің Оразгүл мен Қастайды өз орындарына жайғастырайық. Кеттік әдеке. Құрметті ағайындар, құдаларды той төріне жайғастырдық. Ал ендеше бүгінгі біздің Света апамыздың шашбауын көтеріп келген ағайын, туыс, бауырлар, нағаштар, құдай жексер, коллектив, көршілер, дос жарандар, бүгінгі қуаныш құтты болсын. Ұлы өсірген ағайында, ендеше бүгінгі Ақтастар ханымды ашып алу үшін біз ортамызға Нұрмахан ағамызды шақырамыз. Нұрмахан аға келіңіз, Ақтастар ханымды ашып беріңіз ғана. Ассалаумағалейкум. Құдайға келген бауырлар, құдағай, ағай, өсірек жақтар. Ақтастар ханымыз сіздерге бүгін ашық деп жарайлайды. Бәрекелді, тілек қабыл болсын. Бүгінге орнымызға жайғасайық. Тойдан басымыз шықпасын. Жастар бақытты болсын. Ал енді құрметті ағайындар, Света апа келіңізші. Келіңіз, енді былай-былай жүгіруді қойыңыз. Келіндер өзі жасайды. Тек қой думан деп жиылсын. Барлығы бір алласына сыйынсын. Ал ағайын, Ақтастар қандаш қызым алдық. Бал шараптар байқалға құйылсын. Достарыңыз болса сүйінсін, дұшпандарыңыз болса күйінсін. Осы ағайын, біздің Света апамыздың да жиған тергені тек қана той думанға бұйырсын. Айында әрбір атаны үшін ұл да бірдей, қыз да бірдей, қыз көрісің дейді. Бүгін мынау екі елді тату қылып жатқан қыздарыңыз аман болсын. Ендеше ағайын, тойымызды бірінші тілекпен бастамас бұрын мынау теңізге тамшы керек, тұлпарға қамшы керек, бүгінгі біздің құдалық тойымызға күміс көмей әнші керек деп кезекті Азат бауырымызға берейік. Бүгін мынау Света апамыздың шаңырағында жақсы күнде жолығып жатыр екенбіз. Жолыққан қандай жақсы деген әнмен тойымызды ашып алайық. Ал Света апа. Шынайы жүргенменен, ең жақсы сөздерменен, шарқырап күліп тұрған шайнаған көздерменен, жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы. Сағынған жүрекпенен, ең жақсы тілекпенен, құшаққа қаттылысып, ең жақсы ниетпенен, кездескен қандай жақсы, жолыққан қандай жақсы. Жолыққан қандай жақсы, жолыққан
Берекелі ғайын. Ал құрметті ғайындар, бүгінгі той қуаныш құтты болсын. Қазтай күйеу балаларыңыздың ақжаулықты анасы Зағира апамызды ортаға шақырайық. Және ағасы Қылыш ағасы мен Бүркіт ағасы. Келіңіздер бізді құдай мен құдағай. Құттай болған сіздердің келіндеріңізді тәрбиелеп өсірген ақжаулықты анасы Свет апа, келіңіз сізді құдай мен құдағайларыңыздың қасына. Орындарыңыз құтты болсын, Зағира апа. Бір балаңыздың екеуі болғаны құтты болсын. Мына айтатын дүниеде не жақсы, дала жақсы, көп жылқының ішінде ала жақсы. Ғұмырыңды әрмен қалай жалғастырар, ізіндегі із басар бала жақсы. Қыс болса, көлдің беті жабатын мұзда жақсы, астың дәмін келтірер тұзда жақсы. Тіріңде өрісіңді кеңейтетін, әлпештеп, аялаған қызда жақсы дейді. Ұл өсірген, қыз өсірген ата-аналарға той құтты болса бүгінгі. Ендеше, біздің ең бақытты ана, ең бақытты ене, бір балам екеу болды деп төбесі көкке жетіп жүрген біздің Зағира апамыздың тілегін естейік. Құрметті қонақтар, бүгінгі мен қасайын және Оразкүл жанымның тойлары құтты болсын, бүгінгі сырға салу тойы айналайын. Және бақытты болсын, өмірде ең бақытты семьялардың бірі болсын, жүздерінен ылғи қуаныш кетпесін. Сіздердің үйлеріңізде барлықтарыңыздың үйлерінде той болсын. Бәрекелі, қош емет. Ал енді біздің құдалар, бүгінгі қастайдың бауырлары, ағалары. Мынау әліміз қастайдың келініміз. Оразкүлдің тойына құтты болсын. Ендеше құрметті ағайындар, бүгін мынау көпті жиып біздің той беріп жатқан Света апамыздың тілегін естейік. Света апа айтады екен, қыз құлақтың сырқасы дейді, анасының сырласы, есейіп бой жеткен соң мәлім ғой оның тұрмасы дейді. Аллаға шүкір қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, алақанды мәфелеп кезіп келгенде өз қолдарыңызға тапсырды. Бүгін Оразгүл қарындасыңыздың ақжаулықты анасынан тілек естейік ағай. Құдағайлар, қастастарым, коллективтерім, нағашыларым, қайын жұрттарым, сіңілдерім, барлықтарыңа үлкен рахмет, үй тойыма атсасып келіп отырғандарым үшін екі балам бақытты болсын, дендері сау болсын, солар жыламай бақытты болса менің бақытты боламын. Үйдеймін, сіздерге де той жұқысты болсын, құдалықтың жылдық кеуінің жылдық болсын. Бәрекелі ағайын, қош емет ұрайын. Мынау жүректен шыққан сөз жүрекке барады дейді, тілек қабыл болсын. Ал енді біздің Свет апа, кімсің Мұқағали Мақатаев атамыз? Үйіп өтен демеймін, күйіп өтен, жақсы адамдар бар екен сүйіп өтен. Жамандарды іздемен өз ақта бар, жақсыларды табуы қиын екен. Сіздерді бір-бірлеріңізбен құда қылған, бұл да бір құдайымның сыйы екен дейміз. Тілек қабыл болсын, жастар бақытты болсын, шаңырақтарыңыз шаттыққа тола берсін, қыдырген төрлеріңізге қона берсін. Иншаллах сіздердің құдалықтарыңыз мың жылдық бола берсін дейміз. Құдағай, өз қарықтықпен, қос құдағай, той құтты болсын, жастар бақытты болсын, құдалар. Құзырықтегі айға. Келіңіздер орнымызға жайғасайық, ұстол басына жайғасамыз. Құда мен құдағайлар, тілекті осы құдалардың құрметіне, ағайын туыс бауырлардың құрметіне біздің жалпы Оразкүлдің ата әжелері, аға жеңгелері, бауырлары түгелдей
жолду байыптар әулетін ортаға шақырай. Келіңіздер ағайын туыс, бауырлар ортаға келейік. Құдалардың құрметіне, қызымыздың бақытына әдемлеп тілек айтып берейік. Келіңіздер Оразгүлдің ата әжелері, аға жеңгелері, апа жеңгелері. Келіңіздер ортаға. Қуаныш құтты болсын. Қызымыздың сырға салуы құтты болсын. Есік ашып келген қуанышы құтты болсын. Ендеше осы жастардың жолына деген ақ тілекті үлкендерден бастаймыз ба? Келіңіздер. Құрметті бүгінгі тойға жиналған ағайын, туыс, құда, жекжат, нағашы, жиен дегенде барлықтарыңызға той құтты болсын. Цвета қызының той құтты болсын, дені сау болсын. Арған еліне тастайға түсудай сенсін. Екі балаңында бақытын берсін, екі жақтың ауыз өкшілігін берсін. Той той қаласын. Біздер Света әкімнің Оразгүлдің нағашысы боламыз. Әжесінің төркіні боламыз біздер. Той той қаласын, ден сау болсын, көргендеріңіз барын уақытта той болсын. Сондай той қанада жүре берейді. Света айналайым балдарымның қызығын көріп, солақтың ортасында менің сау болып, мына ағайын туысыменен, құда жекжатпенен қатынасын ол болып, ортамызда аңыза жүре бер. Балдар бақытты болсын. Ассалаумағалейкум, тойғанымнан қолына бүгінгі жалғайыпты ортасында үлкен той. Оразгүлдің шарасы болып келеді. Оразгүлдің неде бақытты болып, Света тойын тоғыласын. Әрдайым бүгінде осындай жақсылық той болсын, балдар бақытты болсын. Қастарқанымыздың себепшісі болсын, қызымыз менің күйеу баламыздың басқа соғуы. Осы екі жас бақытты болсын. Өмір жастары ұзақ болсын. Өмірлі шүбірлі болсын. Түккен отауларының шаңырағы бейік, керегелері кең болсын. Халқының қалаулы, елінің елеулі семьяларының бірі болсын деп тілеймін. Болсын ба, Света, тұрға берсін болсын, жақсы бақытты болсын, мәртесін кеткен қабыл болсын. Әрдайым өзіңге көйдеп, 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 құстар бақытты болсын. Екі жас бақытты болсын, әрдайым өзіңге тұрға дүйістер. Бәрекет ағайындар, тілек қабыл болсын. Ал енді құрметті ағайындар, мынау Света апа, бұл да бір тойдың маңды таңдар шығар, жанымызда жанашырлы жандар шығар. Ұлына, қызына той беру, әрбір ата-анаға арман шығар. Бүгін міне қызының бақыт кешін көріп, Тұрмақан ағамызда бір алынып қалған шығар дейміз. Ал ағайындар, мына қуаныш құтты болсын. Мынау сіздерге естелік боп әнім қалсын, бір бастарыңыз биіктесін, жалындасын. Аллах тағала осы ауыз бірліктеріңізден айырмасын. Шаңырақтарыңызда тек қана той болсын. Кеттік әліге орнымызға жайғасамыз. Ойнап билік әрі той құтты болсын. Той палау әзір болды. Дастархан басына той палауымызды тартайық әне дейді. Бүгінгі тойдың төрін толтырып отырған біздің жаңа құдалар Ұлша апамыз бастаған топты ортаға шақырайш. Ұлша апамыз, Ұлзира апасы, нағашысы, нағашысы Ұлзира апамыз келсін. Және бүгінгі қастай күйбаларыңыздың ағасы Бақытбек ағайды ортаға шақырамыз. Қақпа тастан келген,
Zadira Kudabay'ın bölgesi Aksulu apamızla kosa çakırabız. Kelimizde gene jama kudalar Kudabayları. Kelimiz gene. Bereket Aksulu apa, sizin de toydan basınız çıkmasın. Şiğan tergeniniz toyga büyüsün. Kelimizde gene kudalar Kudabayları. Kudalar Kudabayları, orınlarınız kutlu olsun. Bas kosan jastar bakıtlı olsun. İndişe gaylar, kartı var, idim, kaznası var de bizden Olsa ecemize bir dilek desin. Kıymetli konaklar, bize bugün cinler olan ağayı tutuşlarının çok kulağı da kadar cinler olan sevinin kına ilk yaşının bak koyuğu enyere. Sağıyla sığının sivet akılağı enyere. Musa pazarının bas olsa olsun kesin. Daha koyu alakasınlar enyere. Koyu alakıttı olsun. Ben de sağ olsun. Ömür yaşlarım bak olsun. Atan aslan atak etmesi ol. Pazar bak olsun. Bir yakın ağır bir sürü olsa. Pazarda bakıtlı olup, ansağın adımlarına şeket, tadakları boğuk olsun. Arkadaşın amaçlık olsun, üzerinden kırk atmasın. Otların başına koy, koyuğa ağayın kıştığa zil ayırsın da, dağıra erişkin. Sen baktı olsun pazarın Ağabeyler koşimetir koyaksın bizim. Olşa əcimiz bugün kuanıştan ağabeyim. Bir kuanıştın koşacası olsun kaşada. Sizin yolunuzu versin. Bugün Zahira apamız kelindi boldı deyip kuanıp şılabadı. Buna bir toyumuz kuanışmen basbalgasın. Abroyumuz büyük deyip aspandasın. Əce bugün kuanıp şılasanız da mumayı geç kaçan közümüzde yasıdan basın. Ortamızda jüreberimiz kazınalı karıya bol. Anına kaç apasından istik. Sizlerge amansız tapsırıp oturup, ne baldarınız bağıtlı olsun, yendiler sağ olsun, öbürlüsler bağıtlı olsun. Osu Sveta Bülüm osu baldarın kısımını görüp, Allah nasip et, kört gözünü tüver bağlarınız bütün boğ, bağlarınızın da soyunda olsunlar, bas kutayıp. Ya, ağırmay, şarşamay olsun, baldarın kısımını görüp, jüri verip, arkaşa ne yenge seni toydıp gelip. Sveta Han, söz söylüğü yanlaşmayın. Rıksat desin, müzikal. Ama da balam, müzikal şeyler var. Hakkı tasla Aksu abam kelmegende kıyın eken ağayın. Derginiz Aksu abam, iki uyum kızdıramız o stoyda. Anedi bizden kuda, kasta iki ubalarımızın arası Bakıtbek ağaydan bir tele kestik. Keliniz böyle. Assalamu alaikum. Müne, bugün önce yalıkkan sürüyoruz bağıtlarla birine. Nazaslarının eskali stoyuna. Balılarının, balılar bakıtlı olsun. Sınırlı ansağın anlamına yetsin. O stoy, balıklarınızın o stoy. Birbirimizin toy olsun. Buna ajansı yaptı. Barına peştere kulağına çaldı. Bereket aray. Tilek kabul olsun. Al kudalar kerimize. Haydi.
Berekeli. Al ağaylar, bizim Aksu apamızın bugünkü eskaşu toyga, kudalık toyumuzga bir ən esitip alayık. Bugünkü toyga şaşu üretinde. Biletlerimiz kosılıp oturayık. Bu Aksu apamda bizden endi kümüs kömi, röp şetelge ənge qatısı kibatkan kisemiz. Bugün özünün şın kömülümen osu toyga bir kuansı silaydı aytıp jatır. Al apalar biletlerimiz kosılıp oturamız. Aksu apa aytınız. Onda Özbekistan'a jağa kimge şimirge qalğa kimiş bir. Bırakma bugün bu konuda orta bolup, belki qolumda kelişi bir ən aytıp kelip jatır. Bizdin aulı qatpa tastın yetegimde qoy. Men oturmın toyın bir şeginde bev ustaray. Mında aytpa көз көрген жоралары, жолдастары бірге қадам басқан өзегілестері. Келіңіздер, бүгінгі той сіздердікі, қыз сіздердікі. Бәріміз ортаға келе, коллектив. Келіңіздер, биле балайық, ойна балайық. Сырақ-сырақ қыламыз келіңіздер. Сосын құдалар, құдашалар, құдашалар құрай. Біздің Света апамыздың жоралары, 77-лер, ағай туысы, нағашылар, көршілер. Келіңіздер, қошылар, Yeah.
Kendilerine de stul basacaklar çaykasayır. Yedirgen miyim rau? Berekirli şarşamayız, toyuklu olsun. Kürmetli kodalar, stul basına oturmalayır. Al şimdi bizden kodalarına Orazgıl kardasımızdan ağalarının sıvıgası var eken. Kuğurdak dayım olup da son kuğurdaklı tartayır. Kodalar ve kodaşalarına ağasının sıvıgası. Sonuna kürmetli kaydar. Bizden korcun aşağı dayım da koyamız. Osudan kiyin bizim sırğa salu mərasimin ötkeremiz. Endişe kürmetli ağaylar, endigi tilekke bizim Tormakan ağamızın dostları Ayaqquduq 74 jastarı sizler keliñizdir ortağa. Orazgül qardaşımızın ata äjeleri jäne Siveta apamızın klasstas dostları 77 jastarı tügeldi ortağa kelemiz. Keliñizdir jäne 77 jastarı Siveta apamızın klasstastarı. Oyna bilir, oyna tutulsun dostlar.
Bizim 74 жастары, 77 жастары. Свет апамыз қайда? Свет апа келіңіз. Свет апамыз қайда? Келіңіз. Сізді достарым, әкең өлсе де, әкеңнің көзі көрген өлмесін деген. Бүгін мынау біздің тұрмаған ағамыздың достары, қызымыздың сырға салу кеші, есік ашып келуде орнын білдірмей келіп жатқан жайларыңыз бар, той құтты болсын. Ендеше айта деген Свет апа, кімсің Мұхағали Мақатаев атамыз? Бір топ достары ізіне іздеп келгенде былай деген екен. Бар екесіңдер, нар екесіңдер, ірі екесіңдер, тірі екесіңдер, менің қуанышыма серік болып жүре екесіңдер екен. Аллаға шүкір, осындай тойтуманды таңдар бар да, жаныңызда жанашырлы жандар бар да, ізіңізден іздеп келер, мынандай достары бар жанда арман бар ма дейміз. Ал енді ендігі тілекті біздің Оразгүл қарындасымыздың Асқартаудай әкесінің достары, үзеңгілер шаралары, кластастары сол кісілерден тілек естейік. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Құда құда қайдағы қадамдарымызға нұр жаусын. Мына балдарымызға құтты болсын. Свет апай құтты бола берсін. Әрдайым осы тұрар жолдастарым арасында ойнап келіп той той баса берсін. Құдан да кейін осы бауыржан балаңыз үйленген кезде осында басымыз қосып отыра берейік. Құрметті қонақтар, құдалары бүгінгі той баршамызға құтты болсын. Света болсын. Оразгүл қызымыздың қалауы құтты болсын. Барған жерінде бақытты болсын. Құдалары құдалықтары мың жасы болсын. Сені сөз бермейді деген де сөйлеп ассалаумағалейкум барлыке, амансыздар ма? Бүгін міне құрмахан ағайынның әлгі ағамын еске бір аунап қалған шығар, балдағы той той баласы бар. Ассалаумағалейкум. Ағаларым өтіп еді, қайда кетті ағаларым? Жол көрсетсе сіздер ағаларым, жеңгелерім өтіп еді, қайда кетті? Кісі сұрасам келген жеңгелерім бар еді. Балдар тәтті балдыздары өтіп қайда кетті? Шай сұрасам жеберген балдан тәтті балдыздарым бар екен. Мына жерде жүрген және бір екі класстастарым бар, бәріңе бәріне общий сәлем. Жетпістіктер сіздерге айтарым бар, тағы да жетпістіктер міне жайнап жүр, үйрім жасты темір деген балдым тойлайлап жүр, той қылып бір бірімен қалмай жүр. Света міне бүгін балаң бір бас, балаңның басы екеу болып сүйген қуанып есік ашып келіп тойларын тойғаласа берсін. Әрқашан осы той бар немере сүйіп той тойлап жүруге алла нәсіп етсін. Той тойлар, той тойларын аласын, әрқашан жасып та кездесіп нәсіп етсін. Бәрекеті өзі әр класта осында жігіт болады. Білесіздер ма, жүрген жерін тойлатып жүретін. Ағамыздың аты кім? Болат аға, сәл алдыға шығыңызсы. Осы үнемі той деп ақша жүзіңіз жайнап жүрсін. Қызыл тіліңіз сайрап жүрсін. Әрқашан жақсылықты Болат ағам ойлап жүрсін. Достарыңыз қасыңызда ойнап жүрсін. 74 жастары тек қуанышты тойлап жүрсін. 74 пен 74 бірге жүрсін. 74 бәрекелді. 74-ті досым деп танып жүрсіз. Ақ тілекті қолымен салып жүрсіз. 71 болсаңыз 74-тің ортасынан ағып жүрсіз. Қабырғаның арқасында шайқап жүр. Бәрекелді. Мына кісі де бір қара сөзбен ақын екен. Өзі қара сөзге батыр екен. Бұл кісі неғып жүрсек әйел жағынан жақын екен. Ой, бәрекелді, той құтты болсын ағай. Енді біздің Света апамыздың класстас достарынан тілек естейік. Екі жас бақытты болсын, Света. Сіздің идеал дейді, той болсын. Одан кейін бауыржанымызға тойын тойлай берейік. Алла нәсіп етсін. Класс тарапынан аз уақытта сыйлығымыз бар. Қазір табыс етсін. Жетілерде қалмай жүрсін жаңағы ішінде. Сәлем бердік. Осы тойға жиналған қауым, барлықтарыңызға осы тойларыңыз құтты бола берсін. Құда ағайлар, міне бүгін құда ағай болып көрге шыққандарыңыз, төрлеткендеріңіз құтты бола берсін. Света, міне Зағира апамызға екі балдарымыз қосылып отау тігіп жас семья болып жатыр екен. Осы балдарымыз бақытты болсын, әрқашан да дендері сау болып жүздерімен күлкі айырмасын. Осы екі жақтың ауызбіршілігін берсін. Құдалықтарыңыз мың жылдық, кейбіліктеріңіз жүз жылдық болып,
әрқашанда осы балдарымыздың қуанышының арқасында біздерде жүзім шарқын болып жүре берейік. Тойларыңыз тойға ұласа берсін. Кеш жарып қойын бұл қонақты. Міне жиналып отқан семьямызға Света кластасымыздың бір басы екеу болып дейді қызы. Балдар уақыт болсын Света. Жасына жақсы қосыла берсін. Біз ең жақсы күндерім осындай болсын. Мына жаңа айтып отыр ғой бәкеңде 74-74-тер. Солардың арқасында 77-лерде қалмасын да тойлап жүре берейік деп. Апа, мен айта салатын емес осы сөзді. Әке микрофон деген Полат ағаның өткерін айтайын деп отырмын десем, бәрекелді. Қосылып қалғанымыз тілек қабыл болсын. Ал енді сәл тұра тұрыңыздар. Алла қаласа, тек қана қуанышқа басырайық. Қуанышымызды қалайша жасырайық. Тұрмақан ағамыздың орнын білдірмей, Света апамыздың абыройын биікке асырайық. Алла нәсіп, Бауыржан ұлдарымыз үйленіп, төрт көзіміз түгел қосылайық. Ал енді достар, достар, мына енді Бауыржан әкеден ұл тумай ма, әке жолын қумай. Алла қаласа, сен де бір шаңырақ көтерген ел боласың. Нағашыларына құрметті жер боласың. Алла нәсіп, Тұрмақан ағамыздың атын жақсы жағынан шығаратын сен боласың. Ал Свет апа, дос деп құшақ ашасың, бауырына басасың. Бүгін тойыңызға келіп тұрған 74-77-лер мәңгі жасасын. Тек қана достар! We'll be right back.
жақта жинағандарыңыз болса болады ма? Қолдарыңызға ұстамап бір-біріңіздер. Бәрекелді достарымыздар, орнымызға сайғасай. Сонын айт, нұры тассын дейді. Бүгін мына тойдың төрінде Сейітжан ағамыз отыр. Түн нағашыма, Сейітжан ағамның осы тойға бір қой шашуы бар екен. Тойдыққа тойда қайсы, қошеметтің қойға айтады. Жаңағы Сейітжан ағам айтады, со қойыма дейді. Со қойымды өлімдетіп айтып берсем, қосымен беремін дейді. Ал ағай, бұл да бір қуанышты той болып тұр. Менде де айтатын ақындық қой болып тұр. Шамасы ол қой, анау мына қой емес, бір қазақы қой болып тұр. Бәрекелді. Мен жендерімді өз бауырымдай көремін дейді. Мен жендеріме сенемін дейді. Алла қалап нәсіп қылса, со қойды қосымен беремін дейді. Бәрекелді. Той құтты болсын. Айттым ма Сейітжан аға, өзі айтам деп ұмытып кетті, асып-сасып жүріп. Мен айтып өзім келтіріп айтып беремін дедім. Тойдыққа тойда қайтсын, жиендеріңіз аман болсын. Келіңіздер ағайындар, ұстол басына жақсылап жиғасай. Бізді қуырдақ дайын болса тартай, дайын ба сыбаға. Құдалардың сыбағасы тартай. Халғат ағамыз бен Әлима шапамыздың сыбағасы ағай. Сонымен біздің қоржын ашар, сырға салу мәресімі өткелі боламыз ағай. Сибет апа, ортаға келіңіз, уақыт кетпесін. Ал ағайындар, бір жақсының нұрытасының жақсылығын айтып, бүгінгі біздің құдағайдың әкелген қоржынын ашып алайық. Енді мынаны микрофонды ұстайтын бір әйел табын. Саң-саң кетіп айтып беретін. Қараңыз. Жұмагүл апа, Жұмагүл апа, келіңіз. Осынша қонақты сен сізді таңдап алдық. Айым апа мен Жұлдыз апа, сандыға шаттым. Жанайым апа қайда, келіңіздер. Жұлдыз апа, ол екеуі ашып тұрасыз, айтып тұрасыз. Қалаға. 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 Қалаға.
Yeah.
Bereket ağayım, olsun abısını suyu ver. Ver abısının kolunu alamayınlar. Ver üzerinden kadayık. Bunu da bir kötülükte komitesin, bu da bir istihalar ömür desin. Allah kalasa oracıkın karındasımız, kayıcımına inabatta ibalı kelim olsun. Alamayınlar, bizden sırganı anan veririz. Bizden sırganın özü karokkısı kışkentay kana. Nigimle ülkeye mersege sarıp bilip, kim bilip? Bunda takiyasını ustanın basında. Basında takiyasınlarınız. Buna oracıkındıkı. Bu sırganın köründüğün sağlığı işineken arayın. Al şimdi sırganın köründüğün salayaklarımız. Oracıkındığın sırganın vatanganı kutlu olsun diye. Kelim diyor. Oldu, Sivet apa. Со сырғандан болғаннан кейін со көріндік берсе бір 100 мың сом түссе болды маған деп атыр еді. Жүзіңнен көп болып кетті анау. Тапы 100 мың сом түссе болды артығын маған беретін сияқты болды. Әлі де оразды құтты болсын сырғаның көріндігі. Ал енді барған жерде тастай батып судай сенсін. Біздің қызымыз сол әулетке бақытты болам деп емес, сол әулетті бақытты қылам деген келін болсын. Allah'a şükür, özüne əki oranına əki olgan, ana oranına ana olgan aqşaulıqda anamız Sveta apamızla aman olsun. Bərekeli toy qoymuş qutlu olsun. Mına abısının da jaman qarap turana aqşağa alanına birin joq qoyendi. Sen kimes ol ananıki eldi. Bərekeli qoş emet ağay, qotırınız aytet qamısın. Kimi turıp qoyaşı Sveta apamızın ol qızları. Al endişe ağaylar, osı Orazgül qarındasımızın qamqorşısı Ağası Korkanı, Bağışan'ın da köptün alında bir ağız tülemin istedik. Bağışan, mine, Ağşağılıklı ananı silap, Askatoday əkendi silap, dostları gelip jatır. Osa Sveta apamız, Sveta anam şükürüp şerip, ıldın toyu, kızdın toyu deyip şiqiriz tergenin toyuqa jinap jatır. Endişe, anamızın kürmetine, karındasımızın kürmetine bir ağız tülemin. Anamdı kuat almasan, jiğan baylığın korusun, baylığın da korusun. Басқасы да құрысын, ана бақыт ұрысын, ана демалатын тұнысын, ана сенің алтын менен күмісін дейді. Біздің бауыршан ұрларыңыздың бір ауыз тілегі десек, сабыр сақтай қағайын.
Assalamualaikum. Құрметті қонақтар, осы жиналған қауым. Сұлап келген жаңалықтар алғы, сауын алғы болсын. Қарындасын болсын. Қарған жерде барғандасын, осы басын қолдайсын. Берілген кек, арадан бейіп болсын. Әрдай осында бақыт келеді кездесі көрі бірейік. Дендеріміз сау болсын. Сіздерінде келгендеріңіз жаңын алғыз. Evet, var mı Bağılcan'larınızda? Yedi bulayın neyse, Bağılcan. Nasıl katta katmayacak, Bağılcan'da polgıptı, dırs aytamadı. Men karındasının toyun basıma bak bölümde. Men karındasının toyun basıma bak bölümde. Ilgıda kuanışka tak gelemde. Ilgıda kuanışka tak gelemde. Nasip Allah kalasa biyildan kalmay. Nasip Allah kalasa biyildan kalmay. Men de kelecek ap gelende. Nasip Allah kalasa ap gelende. Anamın abroyun biyikke asıram de. Anamın abroyun biyikke asıram. Men de kuanışka basıram de. Men de kuanışka basıram. Sol kezde toyma. Sol kezde toyma. Tınışbek asıram şakıram de. Tanışmak atılan şakalar. Mine, yeter ırın attıma şakır koy, cümle bırak. Bak kamer attım. Erkek kursu bir kere. Oy derek, yerlik. So, yeter de bak, kızartım sana. Toy kutlu olsun. Onun bari Aziz Svet apa. Allah kalasa, min de bir kuanışka basırayım. Kuanışım da kalayışa jasırayım. Osu oğlunuzun da toyun. Özüm gel, baskar kısmetinize bir basırayım. O kuanış kutlu olsun. Toy kutlu olsun. Jaslar, vakitli olsun. Anakaylar şanlıktan şartlıkla tolay versin. Kıdırgıp dörlerinize konay versin. İnşallah ot baslarınızı tek koyduğumak olay versin. Kedip kaneti ortada kerimizde. Yedişe bizden Svet apamızın osu ot basını ortada alıp bir ademle büyüye balayık. Oğan diye bizden tağı da sıvağa varken sıvağa gelip kelimizden ortada. Şora jurnas dostlar toy sizlerimden kızı kalik deyip kalite kelin sizler bulmazsanız da kızıgılmaz kelinizdir. Yani koşuna, koşunlar. Kedimiz olarak koşun. Yiyin bir dost kayıp katlanmak ister. Biz, neşi biz? Biz yedi. Biz yedi. Min de iyi olayım var. Biz yedi. Kelinler koşunlar. Kedikleri bileyim biz veririz ortada. Öyle. Kor koyun da zirveyi çağırsa, gel kalın da zirveyi konuşa.
Sol basın şıkasay. Bizim ağaçların sıvağası dayı gidiyor. Şaşlık dayı kodda. Orazgül kardasımızın ağaçları tükürdü. Kudalarda şaşlık sıvağa tartıp çatır ağay. Kendinize ağaçların sıvağası tartay. Kırmet ağaylar, Ali Deşi, Kırmetli kudalar, kikiyeti kudalar ve kikiyeti kudaşlar kesin şu ortağa. Kiyo bulu ve kiyo yoldas, kız da kesin ortağa. Sonra bizim Svet apamızın klasdaşlarından Lezzet apamız gelip kiyo çabadı gel. Bizim Turmakan apamızın klasdaşlarından Jadır apamız gelip kiyo çabadı gel. Kelimiz ergene. Kelimiz gel, Lezzet apa. Kudu var, kuda ve kudaşları kiyo deyip kaytaran arayın. Sizler geliniz. Kit kit yıkı kuda. Kudaşa geliniz dedim. Hadi de biz şimdi cevap veriyoruz. Yıkı kudanla kıpa. Oy kuda anne. Kitlerimiz kutlu olsun. İhtarımız da tozsun. Toydan baslarımız çıkmasın. Ballar bakıtlı olsun. Berekeli. Bu toydun kudalıktın seni. Yıkı kuda şarkı yapayım. Kelimiz. Tombağı. Tombağı da alayım. Oy berekeli. Kudalar dola bekir. So abısına teorin camayın. Jinap sala beriniz. Tombo onalı. Kudaşlar tombo onalarınız. Gece kudanın kitini alın. Kudanın kitini alın. Ona gereksiz gelsin. Kudaşlarla kit çakmak ise. Kudaşlar kim kırcaktı? Tombağını alayım, kudaşlarının akşasını alınca el koluna saptı. Lezde bağlam, lezde sana bağlam, sıra niye bağlısın? Hayır, alayım, bir gelin alayım. Koltukla, yeniden alayım, kittin batasını alıp alayım, bizden kudadan. Al kuda, illa ki övmeydim kittin batası veririz. Ya kuda alayım. Baldar bağıtlı olsun, ömürlüsü uzak olsun, ömürlüsü ömürlü olsun. Ya o da ayım olmasın, eşşemanlık olmasın, evli birler olmasın. Yortkanda yolları olsun, yoldası kıtır atan olsun. Her kaşan amancık kol, ırmıhtağa kop olsun. Sarkandarına bereke versin, toyların toyuklasa versin. Allah'a avmin. Avmin Allah, bari. Al berekende. Da orası gün, sarkandaydan aklet ben enim olsun, basında bakıt ben bağım olsun. Osa atamız verken akbata Allah'ın altında kamın olsun. Al kudalar kornumuzga şeyga sayılır. Star, şolar, şolar, star. Kelimizler bizden konağası, biş vermek dayı bulam derece oynar, bile bulam deseğinizde de bola dedi ortada. Bizim Turmakan ağamızın şolar, şolar, star, kudayga şükür, ak deyip. Kelimizler sizler için ortada en bulat. Kuday şolar, kudakaylar, kelimizler, bərimiz bir biş vermekten kamırı sağlığına batır. Konağası dayı bulam derece bir bile bulayık. Svet apamızın da bir kömürgeyin kutayın.
Aşkım.
Жақсы сөзді жаттасам қат болар ақиқат, ағайынды мақтасам жат болар ақиқат, үлкендерден батасам бақ болар ақиқат дейді. Осы құдаларымыздың үлкенінен батасын алайық. Сонымен құдаларды ойнатып билет шығарып саламыз. Ал енді тойдың батасын алу үшін Есен ағамызды ортаға шақырамыз ағайын. Есен аға келіңіз, иләхи әумине бата беріңіз ғана. Иләхи әумине өзіңіздің батаңызды беріңіз. Büyüşüm kalaşağın alın olsun. Kalışacak kalaşağın alın olsun. Tabiqat tosun baysın rizak verip, Ceyhul'da sırhanın asfak olsun. Ağır oya mağdanın arta versin. Bağda ölet kızlarımın kosa versin. Konağın yaksı ürünün tüzünü tosun basızlarımın kata versin. Olsun dayı boyun soğuk ola versin. Büyüşü toydu mağmat ola versin. Ömürdüm bu ceynağın cennetinde, Akşama kağıt tutana versin. O sizde köp köp kıl bala versin. Gelinge adam niyet giyil versin. Akkomun atanağa merimdu, kazağın bala şarap durur versin. Sivet apa, aytılgan tileklerine kolarayık, kara sözde kalayşa torakayık. Bugün toyumuzga gelgen konaklardın, varlığına kürmetteu göz yol olayık.
İnşallah nasip olsa şanlarımızda Bağırcan'ın üyeni toyunda şola kayıt. Gelinize göre havayı tuzka jora jolası, kudalarda endetip, sendetip, biletip, edemlip çıkart salayıp. Kalay karsansak solay çıkart salayıp. Evet, köne değil. Oh,